ma ootan hästi lumist pilti eelkõige ja oma lemmikutelt head esinemist. Ilusat ilma ja üllatusi. Hea küsimus. Ma arvan, et jälgin päris palju see asju, aga suure huviga loomulikult jääoki. Ja ütleme, mis veel hästi vaadatav ala on laskesuusatamine. Noh, kõva show, sellepärast, et venelased on väga palju raha sinna sisse peksinud, et tõotab tulla vägev ja häid esitusi Eesti sportlaste poolt. Ütleme nii, Eesti naiste ja meeste ilusaid etteasteid. Häid tulemusi eestlastele ja võib-olla rohkem põnevust erinevatelt aladelt. Ma arvan, et see on üks 15. Koht. Ma tahaks loota, et nad jõuab või keegi jõuab 10 hulka, aga ilmselt koht 13. Noh, pundis võiks siis must hobune olla, et ma pakuksin 8 parem hulka. Kas finaal võib öelda või? 13. 7. Kui nüüd komplektidest võtta, siis siis ma millegi pärast arvan, et Venemaa ja kui üksik medaleid kokku lugeda, siis ilmselt hokimeeskonnaga teenitakse kõvasti medaleid. Ma arvan ikkagi Venemaa. Ma arvan, et äkki kodustel mängudel Venemaa suudab kuidagi mingid asjad ära mängida enda kasuks. Appi. Noh, ma pakun, et USA. Venemaa. Kui oleks ainult murdma suusatamine, siis ma pakuks Venemaa, aga üleüldiselt USA. Ma loodan, et USA. Rootsi. Norra. Noh, paneme siis Norra peale. Nalja teeta. Rootsi. Ma pakun Norra. Väga raske öelda. Kas kurling, mis on rohkem tegelikult Põhjamaade spordiala, äkki Kanada? Tali ju kuskil oli hästi tubli, ta oli vist mingi 7. Mingitel võistlustel. Ma ei tea võistlutamist tegelikult midagi. Muidugi ma tahaks öelda, et ta jõuab 10. Kohale, aga mina pakun 16. 13. 12. 14. 13. 11. Soome. Kanada. Miks? Tuntud kaklejad. No samas ka soomlased, et noh, 50-50 äkki jääb pooleks. Noh, ma ei tea, mis ajalugu on näidanud, aga tavaliselt on ju kanadakad need jõhkremad. Pakun siis Kanada. Kanada. Kanada, nad tunduvad natukene rohkem siuksed võitleja tüüpi. Ma arvan, et soomlased on natukene äkilisemad, nii et ehk saavad soomlased.